Mondu Busidong átottú giyói dé yíanor mazé añára fali raikkí dé átiyar tonzimor torfóttu añára kessú ken no dekílam, duiyán thon fúrai zargói dé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Malaysia Aru gurufóttu táiyori añárar zibá nékiyori hátiyar tonzim asé, ARSA-re ekkán hétab gorá zaibou. MSS-san fottí zone cíyar gorí, hátiyar dóijje dé ARSA foijjonto zafón cíyar goró hotá yían. Mojbur ói hotá yían huá forer. Bout din bafi bafi táikki. Busidong guñça fúrai giyói. Mondu yó fúrai giyói, kessú nái. Ere asé hoilé en asé huá no za. Nái de durot foóñici ai, étalla aijja mojbur ói e hotágan hoitó mone hoór de. Teknoloji thaim faiyóri, fottí zonor átor mazé mobail asé. 2 minite, 1 minit no lage hotákkan WhatsApp-ottu sárile, sosiyal midiyar agagura ó. E zobana faiyóri, Mondu Busidong átottú giyói dé yíanor mazé añára fali raikkí dé átiyar tonzimor torfóttu añára kessú ken no dekílam, duiyán thon fúrai zargói dé. Yían aijja mojbur ói hotá huá forer dé. Ebar af hotá aiyér dé. Tui ki goijjós? En hoiyóri Ruáingga koume sual goríbou, tui honnúa sual gorí aibá. En hoiyóri hoóde ítarar juab óiye dé. Háfez Ataulla sáf, one fúnile buzíba, onottú monot no táile aññí monot gorí dir. Tui ki goijjós en hoi sual goríbou de ítarallá yá. Háfez Ataulla sáfore hoitó saidde, Háfez Ataulla sáf, aññí manúic honnúa hoói faro né? Aññí sual gorídde, manúic íba íba yá. One Gazi sáfore, Molana Tohá sáfore, Gazi sáf, one bála asó né? Alhamdulillah, aññí aram así. Pondho Prangottú thiañ dibo hoódde íba. Abu Royanor átot dito hoó na. One en hoiyóri Háfez Ataulla sáf Gazi sáfore mesej diyó né? Gazi sáf íba honnúa 0.1 maijjé dé thaimot Mastor Dil Muhammod sáfor fáti ehón Bandorbon ziyólot asé. Aññí manúic íba. Toi yá, ítara sual goríba de ítara juab, ítara juab yá faiyó de no né? Tui ki goijjós en hoi sual goríba de, íbar juab Háfez Ataulla sáfe hoiyé de manúic íba aññí. Te ebar hoitó saidde Háfez Ataulla sáf, teknoloji duniyai bekkín fai. Ruáingga koume onorá sáñt diba asé, onorá hátiyar tonzim tónor foriyó, Mondu Busidong duniyar Ruáingga koumor átottú zargói de thaimot onorár ham añára noká dekílam. Sual aiyér de abar añáráttu mojbur ói aiyér de. Ekkán uddá ken no dekílam, guñça Busidong to sóli no faro. Juab. Busidong sóli no faro juab. Busidongor manúic bekkún tákbe, buzílam. Tuáñrare zaga no de. Tuáñra zaile ítara lagai diyé. Busidong sóli no faro, zaga no fo de. Mondu ká sóli no failla? Mondur mazé tuáñra honnán maijjó de yían noká dekílam, haré modot goijjó de yían noká dekílam, koumolla uiththó hoódde no né? Sual aibó, añáráre koume ki goittó no de? Dóro óito no de, añára 0.1-ot banaílam, goijjílam. Banaílam, goijjílam. Koume añáráre ARSA ek dinolla goijjé de ítarare edda dóri ro. Kukulinga en hoónor duara añárar manúic bekkún ziyólot mori giyói. En hoi juab dile juab yían kobul gorá no za. Kiyá? Kiyá kobul gorá no za de? Yíanor juab óiye de, morede mujahed uggúa táile edde Arkanor zobinoré eri no diyum, zetón así etón maijjum, Háfez Ataulla sáf one hoiyó né? Cekul Hadis Molana Mustak sáf ebe hoiyé né, Arkan banayenge, morenge, jan lagayenge. En hoiyé né? Ho, horé lagaiyé dé zan. Honnát ín? Mondu fúrai zargói dé. Bigaçedde yíanoré banaibán hoiyé. Ho, ho hoiddé, horé no kadi ki añára. Ekkán óile deká foittó de añárattú. Ekkán óile deká no foittó né. Añára ekkán uddá no dekílam. Moge dhuún loi hámra gorí 500, 600 manúic mari félai baade fúçottu tulí lor. Tuáñra ho, tuáñra en hoibá de né? Añára zodi basaitó loito zaidde óile, hé tonot ei dhuún loi hámra gorí ARSA pablikor fáñti loi mari félaibó. Étalla no zaidde en hoibá de né? Yían juab noó, za foittó, manúic basa foittó. Tuáñrar kucíc añárattú deká foittó. No dekí. Étalla hoitó saidde Háfez Ataullah sáb, koumor loi edin wada goillá de, í ho, horé, ehón añáre munafek en hoibá, kiyólla munafek hon harone hoibá de, tuáñrar sala sáñto dilam, foicáyo dilam, zubano dilam, demako dilam. Aijjó dir, sámmottí diyum. Kiyá Arkan aádde tolla. Tuáñrar ham hoó no dekír kiyá, añáráre kessú kessú óile dehá no foittó né. Yían aziya mojbur ói. Hotá yían zubanottú neeliló de. Kiyólla neeliló de? Dhuún loi hámla gorí edún manúic moronor fore fúinna hóbor fúinni de, ARSA giyé sarí dhákattú gíijje. Mog bagiré Mondu thonot ARSA goillói mara cúru óibo. Hó, mara horé cúru óiye de, honnát óiye de. Bidhiyo hó, ekkán uddá di no fare né koume saibálla. Mog bagiye mari baade modot gorér duniyaire dahái faille, tuáñra hókolla koum basódde, yían ke dahái no failla. Morode muúmen no né tuáñra. Sinar uzu uzu guli háiballa no né, guli badóijjo de. Cóhid óile moijjé no hoito hoiyé de no né. Moribar fáñti fáñti jonnot en hoiyé de no né. Toi tuáñra moribar fáñti fáñti jonnotor thíkana raádde óile, fottí guná maf goijjé de óile, foriyar hók baade. Ham yían goríbolla giyó de óile, koum basaité giyó de óile, dórmore bolon goríbolla giyó de óile, toi añára kessú ken no dekílam, no dekónor wojá ki? Hétolla añárattú aijja mojbur ói sual yían aiccé dé, hétolla fottí zone kilif yían cíyar goró, sosiyal midiyar mazé 10 sekendor mazé agagura goró, Háfez Ataullah foijjonto zok. Añára sai, ehón sai, yá zuún asé, únoré basór dinor bidhiyo sai, honnát maror di yíano sai añára. Ar luwai era no foribó. Nán ettú boro gín luwai óijje, cúkuriya luwai ero. Yar gín añárattú laibó. Honnát gorór diyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.